Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Федерацин Чӑваш Республикинчи тӗп инспекторӗ паллӑ. Вӑл Григорий Сергеев. Кӑшӑллӑ вируса пула йӗрке ҫирӗпленет. Раштав уйӑхӗн 30-мӗшӗнчи 23 сехетрен пуҫласа кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен халӑха апатлантаракан вырӑнсем ӗҫлемеҫҫӗ. Пилӗк фельдшерпа акушер пункчӗ, тухтӑр амбулаторийӗ, тӗпрен юсанӑ пӗлӳ ҫурчӗ. Ҫӗнӗ объектсем Юхма тӑрӑхӗнче пӗрин хыҫҫӑн тепри уҫӑлчӗҫ. Ҫӗнӗ ҫула килтех кӗтӗпӗр. Раштав уйӑхӗн 30-мӗшӗнчи 23 сехетрен пуҫласа кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен апатланмалли вырӑнсен ӗҫлемелле мар. Ҫитес ҫулӑн пӗрремӗш кунӗнче вӗсем 12 сехетре уҫӑлӗҫ. Ҫакна паян кӑшӑллӑ вирус сарӑлассипе кӗрешекен оперативлӑ штаб ларӑвӗнче йышӑнчӗҫ. Ку йыша кӑшӑллӑ вирусран таса вырӑнсем те кӗреҫҫӗ. Эпидемиологи лару-тӑрӑвӗ ҫивӗч пулсан хӑш-пӗр районсенче хушма чараксем кӗртме тӳр килет, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Сыхлӑх эмелне ярас ӗҫ тивӗҫлӗ шайра йӗркелеменни куҫ кӗрет. Прививка тума килмеҫҫӗ, шур халатлисем больницӑра ҫынсене пулӑшмалла чухне вӑхӑта сая ярса лараҫҫӗ, палӑртрӗ вӑл. Иртнӗ талӑкра 143 ҫын кӑшӑллӑ вируспа чирленӗ, 22-шӗ амака парӑнтарайман. Вакцинаци чи шанчӑклӑ мел пулсан та прививка тӑвакансен хисепӗ чакса, чирлекенсен шучӗ ӳссех пырать. Сӑмахран, транспорт тытӑмӗнче амак ҫаклатакансен шучӗ 28% хӑпарнӑ. Ҫакна шута илсе Олег Николаев халӑх турттармалли транспортра сыхлӑх йӗркисене ҫирӗплетме сӗнчӗ. Кашни ҫын маска тӑхӑнмасӑр тимӗр утӑн хускалмалла мар. Йӗркене хушура ҫирӗплететпӗр, терӗ вӑл. Шел пулин те, кӑшӑллӑ вирус ҫамрӑклансах пырать. Шкулсемпе ача сачӗсенче чирлекенсен хисепӗ йышланать. Шкулсенче тата ача сачӗсенче Ҫӗнӗ ҫул уявне ирттерме юрать, анчах класпа е ушкӑнпа кӑна. Ашшӗ-амӑшсен те прививка тунисем кӑна унта килме пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен Сывлӑх сыхлав министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра 500 пин ытла ҫын прививка тунӑ. Чир сарӑлассине шута илсе 60 ҫултан аслӑраххисен, аслӑ шкулсемпе колледж тата техникумсенче вӗренекенсен, промышленность тата ял хуҫалӑх предприятийӗсенче ӗҫлекенсен сыхлӑх эмелне ӑша ямалла. Прививка тусан ӗҫрен хушма икӗ канмалли кун пулӗ. Ҫак йӗркесене те хушура ҫирӗплетрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Эритков. Федерацин Чӑваш Республикинчи тӗп инспекторӗ паллӑ. Вӑл Григорий Сергеев. Ӑна ҫӗнӗ ӗҫе кӳлӗннӗ ятпа Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Григорий Витальевич Раҫҫейӗн виҫҫӗмӗш класлӑ патшалӑх советникӗ. Вӑл Шупашкарта ҫуралнӑ, Чулхулара пӗлӳ илнӗ. 2004-2009 ҫулсенче Чӑваш Енри президент администрацийӗнче ӗҫленӗ. Ун хыҫҫӑн каялла Чулхулана таврӑннӑ. Раҫҫей Президенчӗн федерацин Атӑлҫи округӗнче тӑрӑшнӑ. Раҫҫей Президенчӗ лартнӑ тӗллевсене пӗрле канашласа пурнӑҫламалла. Ҫапла палӑртрӗҫ правительство ҫуртне пухӑннисем. Наци проекчӗсене пурнӑҫлассипе, халӑхӑн пурнӑҫ шайне хӑпартассипе, ҫӗнӗ ҫуртсене хута ярассипе, паллах, кӑшӑллӑ вирус сарӑлассине чакарассипе тата та ытларах ӗҫлемеллине каларӗҫ вӗсем. Чӑваш Ен манӑн пӗчӗк тӑван ҫӗршыв. Ҫакӑ мана тата та яваплӑрах пулма, тухӑҫлӑрах ӗҫлеме хистет, пӗтӗмлетрӗ Федерацин Чӑваш Республикинчи тӗп инспекторӗ Григорий Сергеев. Вӑл ҫывӑх вӑхӑтрах ҫул-йӗр тӑвассипе, социаллӑ объектсене хӑпартассипе, нумай хутлӑ ҫуртсене тӗпрен юсассипе тата та ытти пӗлтерӗшлӗ ыйтупа ларусем йӗркелессине каларӗ. Ҫынсем кулленех апат-ҫимӗҫ, тумтир, хуҫалӑхра кирлӗ япаласем туянаҫҫӗ. Анчах та вӗсен кӑмӑлне тивӗҫтермен е йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем те тӗл пулаҫҫӗ. Кӑҫал вунӑ уйӑхра ҫеҫ ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхсен пулӑшӑвӗ килӗшменнипе тӑхӑрвунӑ ҫыру яваплисем патне ҫитернӗ. Тӗрӗслев хыҫҫӑн административлӑ право йӗркине пӑснипе ӗҫсем те пуҫарнӑ. Ҫак тата ытти ыйтӑва паян правительство ҫуртӗнче ӗҫлӗ ларура тишкерчӗҫ. Ӗҫмелли шыва кӑна кӑҫал 128 хут тӗрӗсленӗ. Вӗсенчен 34-шӗнче шыв паха маррине палӑртнӑ. Ҫуртсене пӑхса тӑракан пӗрлешӳсене те пӗрре мар асӑрхаттарнӑ. Халӑх нумай чухне ҫурта мӗнле шайра пӑхса тӑнипе те килӗшмест. Хытӑ каяша илсе тухассипе те ыйту нумай. Ку енпе ҫеҫ 354 хутчен тӗрӗслев ирттернӗ. Тӗплӗ юсав укҫине тата коммуналлӑ пулӑшусемшӗн чылай чухне тӗрӗс мар кӑтарту ҫыраҫҫӗ. Ҫакӑн пеккине 176 тӗслӗх шута илнӗ. Саккуна пӑснипе 113 хутчен административлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Йӑнӑшпа ӗҫлекенсен енчӗке ҫӳхетме тивнӗ. Апат-ҫимӗҫ енче те лару-тӑру ҫивӗч. Сӑмахран, суя сӗт-ҫу продукци хисепӗ 5 процентпа танлашать. Апат-ҫимӗҫре антибиотик пуррине те палӑртнӑ. Ку енпе тӗрӗслев пырать. Чӑваш Республикинче хваттер хакӗсем туянакана ҫыртаҫҫӗ. Вӗсем ӳснипе ҫурт ҫӗклекенсем конкурса хутшӑнмаҫҫӗ. Ҫакӑ вара программӑсене пурнӑҫлама та чӑрмантарать. Сӑмах нумай ачаллӑ ҫемьесем пирки пырать. Шупашкар районӗнче, сӑмахран, 7 миллион тенкӗ ытла ӗҫе кӗртмелле. 3 ҫурт хӑпартмалла, анчах ку пурнӑҫланаймасса та пултарать. Хваттерӗн пӗр тӑваткал метр вӑтам хакӗ миҫе тенкӗпе танлашать? Ҫак ыйтӑва Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев Чӑваш Республикин строительство, архитектура тата ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх министерствине тӗплӗн тишкерме хушрӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене, тӑлӑхсене пурӑнмалли вырӑнпа тивӗҫтерме патшалӑх пӗр тӑваткал метршӑн 36 пин тенкӗ уйӑрать. Ҫапах та строительсем хаксем пӗчӗк теҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫурт тӑвакансен сӑмахӗпе хваттерӗн пӗр тӑваткал метр хӑй хаклӑхӗ 29 пин тенкӗпе танлашать. Патшалӑх панӑ укҫа паллах нумайрах, тупӑшӗ те ытларах, анчах та аукциона хутшӑнмаҫҫӗ. Ыйтӑва тӗпчемелле, кашнин пурӑнмалли вырӑн пулмалла, терӗ республика ертӳҫи Олег Николаев. Кӑҫал ҫынсене хваттер илме пулӑшу пама 1 миллиард та 400 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак пулӑшӑва 1426 ҫемье кӑҫал илмелле. Хальхи куна ӗнтӗ пирӗн ултҫырла ҫамрӑк ҫемьесем хваттер туяннӑ, 99 инвалидсем, ветерансем. Халӗ ӗнтӗ пирӗн районсем ӗнтӗ тӑлӑх ачасем валли хваттерсем туянса пӗтереймен-ха ӗнтӗ. Сӑлтавӗ ҫуртсем ҫӗкленнипе е конкурс пынипе ҫыхӑннӑ. Тӗрев памалли ҫӗнӗ мел – сертификатсем. Кӑҫал 10 тӑлӑх ача тата 8 е ытларах ачаллӑ 9 ҫемье унпа усӑ курнӑ. Ҫынсем хӑйсене килӗшекен ҫурт е хваттер туянаҫҫӗ. Ипотека илме пӗрремӗш взнос укҫа пама 20% таран укҫа пама пулӑшатпӑр. Халӗ ӗнтӗ пирӗн 280 ҫемье ҫак сертификатпа тивӗҫтертӗмӗр. 151 миллион ҫак мероприятине пурнӑҫлама уйӑрнӑ. Хальхи ӗнтӗ 15 пин ытла квадратлӑ метр ҫуртсем туяннӑ ҫак ҫемьесем уже. Асӑннӑ тӗревпе республикӑра пурӑнакансем ҫитес ҫул та усӑ курма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков. 5 фельдшерпа акушер пункчӗ, тухтӑр амбулаторийӗ, тӗпрен юсаннӑ пӗлӳ ҫурчӗ. Ҫӗнӗ объектсем Юхма тӑрӑхӗнче пӗрин хыҫҫӑн тепри уҫӑлчӗҫ. Патӑрьелсемпе пӗрле савӑнӑҫа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пайларӗ. Ҫӗннине хаклама киввинче ӗҫлесе курмалла. Хамӑра мӗнле йывӑр пулсан та халӑхшӑн тӑрӑшнӑ, тет Тӑрӑн ялӗнче пурӑнакан Зинаида Шекеева. Вӑл 40 ҫула яхӑн кивӗ сыватмӑшра фельдшерта тӑрӑшнӑ. Эпир клуб ҫумӗнче приспособленнӑй пӳлӗмсенче кӑна ӗҫленӗ. Пӳлӗмсем сивӗ, тӗттӗм, ҫутӑ ҫитместчӗ. Кризис вӑхӑтӗнче даже пирӗн лекарствӑсем те пулман, перевязочный материал та пулман. Ҫамрӑк пулсан ҫӗнӗ ҫурта тепре ӗҫлеме килӗттӗм. Кунта халӗ пӗтӗм май пур. Ӗҫтешсемшӗн питӗ савӑнатӑп, палӑртать Зинаида Дмитриевна. Чӑнах та, хальхи сыватмӑшра ҫӗнӗ хатӗр-хӗтӗр шыв ҫурта кӗрет, юхса тухать. Кунта ҫутӑ, таса, ӑшӑ, компьютеризаци пирӗн кунта, ЭКГ аппарачӗ пачӗҫ пире ӗҫлеме. Ялта фельдшерпа акушер пунктне уҫни тӑрӑнсемшӗн пысӑк савӑнӑҫ. Малтан кирек мӗнле ӗҫпе те район больницине кайнине палӑртаҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Ялта пулни питӗ те лайӑх. Мӗншӗн тесессӗн ФАПа унта большинство эпир ватӑрах ҫынсем ҫӳретпӗр. Ҫавӑнпа питӗ те кӑмӑллӑ ял халӑхӗ. Патӑрьелне кашни ҫын ҫӳреймест ӗнтӗ. Пурин те пирӗн транспорт ҫук. Вот ҫавӑнпа та ялта кирлех тесе шутлатпӑр. Ишлӗ, Патӑрьел, Каншел, Тереньел. Асӑннӑ ялсенче те пысӑк савӑнӑҫ. Вӗсенче Тӑрӑнри евӗр фельдшерпа акушер пункчӗ хута кайрӗ. Шӑнкӑртансем вара чи телейлисем темелле. Кунта 2 хут уяв. Салара тухтӑр амбулаторине тата ҫӗнетнӗ пӗлӳ ҫуртне уҫрӗҫ. Пӳлӗмсем ҫитменнипе кунта 3 хутлӑ хушма ҫурт купаланӑ. Ҫӗнӗ корпус пулнипе ӗнтӗ халӗ виҫҫӗмӗш эрне вӗренетпӗр. Ачасем первый сменӑра вӗренеҫҫӗ, иккӗмӗш сменӑра или ташӑпа, или юрӑпа, или урӑх кружоксене ҫӳрес желани пур. Ҫавсене ҫӳреҫҫӗ вӗсем. Ҫӗнетнӗ шкулта майсем чылайрах. Ачасен ҫитӗнӗвӗсем те вӗрентекенсене савӑнтармалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Никитко, Георгий Кривошеин. Ҫитес ҫул республикӑра Чӑваш Ен паллӑ ҫыннисем библиографи серийӗ пичетленсе тухӗ. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хушу кӑларнӑ. Кӗнекесен тӗп сӑнарӗсем Андриян Николаев космонавт, Надежда Павлова балерина, ял хуҫалӑх производствин йӗркелӳҫи Аркадий Айдак, Марис Яклашкин дирижер, Николай Карачарсковпа Анатолий Митов ӳнерҫӗсем тата Чӑваш Республикин хисеплӗ ҫыннисем. Кӗнекесен тӗп сӑнарӗсем. Кӑларӑмсенче вӗсен сӑнӳкерчӗкӗсем ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен ҫырни те вырӑн тупӗ. Ҫакӑ 2013 ҫулта пичетленнӗ Чӑваш Ен сумлӑ ҫыннисем тата Чӑваш Республикин Президенчӗн вулавӑшӗ библиографи серийӗсен тӑсӑмӗ пулӗ. Тӑван ен. Унӑн историйӗпе хальхи пурнӑҫне, халӑх йӑли-йӗркине тӗпчессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене Шупашкарта йӗркеленӗ таврапӗлӳ шкулӗнче тишкерчӗҫ. Унта тӗрлӗ регионти ӑста тӗпчевҫӗсемпе шкул ачисем, ҫамрӑксем хутшӑнчӗҫ. Таврапӗлӳ шкулӗнчи вӗренӳ 2 куна пынӑ. Унта хутшӑнакансем музей ӗҫне тишкернӗ, туризм, археологи, этнографи енӗпе ӑсталӑх лаҫҫисенче пултарулӑхӗсене туптанӑ. Ушкӑнпа ӗҫлес, проект йӗркелессин вӑрттӑнлӑхӗсене ӑша хывнӑ. Ҫамрӑксемпе республикӑри ӑста таврапӗлӳҫӗсем семинарсем ирттернӗ. Питӗ лайӑх, пархатарлӑ ӗҫ тесе калас килет. Чӑваш ҫӗршывне тӗпчемелле. Эп хам та ку енпеле чылай вӑхӑт хушши ӗҫлеп. Ман калас килет, эпӗ ку енпеле ӗҫлеп 30 ҫул ытла ӗнтӗ. Чӑваш юханшывӗсене, кӳлӗсене, ҫӑлкуҫсене те тӗпчес енӗпе чылай ӗҫлерӗм ӗнтӗ. Ачасемпе ҫамрӑксем тавралӑха сӑнаса тӗпчев ӗҫӗсем те ҫырнӑ. Хӑйсен тишкерӗвӗсене вӗсем таврапӗлӳ енӗпе кӑсӑкланакан тус-пӗлӗшӗсене те паллаштарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Олег Цыпленков. Ҫӑмӑл атлетикӑпа Раҫҫей чемпионачӗ. Раҫҫейри ҫамрӑксен пиллӗкмӗш спартакиади, наци кросӗ тата ытти те. Кӑҫал Чӑваш Енре пӗлтерӗшлӗ нумай спорт ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Кирлӗ трибунӑна шыраса тупмалла, старта тӑмалли хатӗрсене вырнаҫтармалла, тупӑшӑва йӗркелемелле. Пуринче те республикӑри спорт волонтерӗсен центрне ҫӳрекенсем хастарлӑх кӑтартрӗҫ. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем ҫулталӑкри ӗҫсене пӗтӗмлетрӗҫ. Александра Александрова 17 ҫултан сакӑр ҫулне спортпа ҫыхӑнтарнӑ. Вӑл ҫӑмӑл атлетикӑра спорт мастерӗн кандидачӗ те пулса тӑнӑ. Ҫӗннине шыранипех пике ырӑ ӗҫ тӑвакансен центрне ура ярса пуснӑ. Яваплӑха хӑнӑхнӑ, ҫынсемпе пӗр чӗлхе тупма пултарнӑ, тус-юлташ нумайланнӑ. Волонтерта тӑрӑшма пуҫласан пикен ҫаксем пурте пурнӑҫланнӑ. Александра тата унпа пӗрле центра ҫӳрекенсем кӑҫал спорт енӗпе ҫеҫ 25 мероприятине хутшӑнса ырӑ ӗҫсем тунӑ. Пирӗн ӗҫре соревнованисене ирттерме питӗ кирлӗ ҫак ҫынсем, волонтерӗсем. Вӗсем пире питӗ вӑйлӑ пулӑшаҫҫӗ. Спорт ӑмӑртӑвне курма килекенсен куҫӗсем ялтӑртаччӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ те волонтерсем. Ырӑ ӗҫ тӑвакансен йышне пысӑклатмалла, вӗсен ӗҫ-хӗлне анлӑлатмалла. Ҫак тӗллевсемпе ҫӗнӗ ҫула кӗреҫҫӗ те волонтерсем. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата 8 926 21 5 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.